sauge fleuri. Alors vivait sans crédit ni richesse, une fée humble et seule, car il est des rangs parmi ces dames, s'il vous plaît, comme chez nous, de vilaine duchesse. Bien qu'elle n'eût ni renom ni pouvoir, et qu'elle fût pauvre en sa confrérie, pauvre jusqu'au besoin, sauge fleurie, tel est son nom, était charmante à voir. Au bord d'un lac tout fleuri de jonquilles, elle habitait le tronc d'un saule creux, et ne quittait son réduit ténébreux, plus que ne font les perles leurs coquilles. Mais un beau jour que, chassant par le bois, avec sa meute un superbe équipage, le fils du roi menait à grand tapage, du bois au lac un discours aux abois, pour voir les chiens et la belle poursuite, et les pourpoints brillants des cavaliers. Elle quitta son arbre, et des halliers voyaient passer le prince avec sa suite. Le fils du roi, qui saluait déjà, car c'est de fée à prince c'est l'usage, en voyant mieux un si charmant visage, s'arrêta court et le dévisagea. Sauge, sans plus se cacher dans les branches, en le voyant si beau, de son côté, se regardait devant elle arrêté, droit dans les yeux de ses prunelles franches. Naïf amour par pudeur s'enhardit. Le fils du roi baissa les yeux par contre. Chacun s'en fut méditant la rencontre. Tous deux s'aimaient et ne s'étaient rien dit. Or, tout se sait. Une maîtresse fée fit donc venir Sauge à son tribunal. Vêtue ainsi que l'oiseau cardinal, la vieille était d'aspic ébouriffé. Elle était vieille, et par cela j'entends que de jeunesse elle était ennemie. On le va voir. Je veux, Sauge, mamie, te corriger, s'il en est encore temps, lui dit la vieille aigrement. Sans mon zèle, vous nous l'alliez donné belle à ravir, et par ma foi, vous nous alliez servir. Un joli plat d'amour, mademoiselle. Passe un beau cire et, sans plus de façon, voilà mes gens amoureux face à face. Pardieu, plutôt que la chose se fasse, je ferai pendre ici 10 beaux garçons. Se disant, on parut si méchante, qu'elle eût fait peur même au roi très chrétien, par sa beauté, sa grâce et son maintien. Sauge fleurie était pourtant touchante, mais rien ne fait contre un épouvoir. Il faudra bien que ton beau bec réponde, car, sans chanter, il n'est poule qui ponde. Sauge mamie, et je te vais pourvoir. Je vous dirai, sans tarder davantage, si votre cœur s'intéresse à son sort, qu'aimer un homme était un cas de mort pour Sauge, esprit n'ayant chair en partage. C'est que prouva la vieille en un latin qui dépassait l'intellect en puissance et distingua des cas de quintessence, à dire où t'es Sauge et l'abbé Cotin. Sauge, pourtant, demeurait bouche close, et de cela ne voulait seulement qu'aimer le prince et mourir en l'aimant, comme disait la vieille avec sa glose. Sans moi déjà vous avez pu songer, qu'en cette affaire ayant la loi formelle et des aveux, notre juge femelle condamna Sauge, et sans rien ménager. Et pensez bien que la fille amoureuse ne marchanda son immortalité, et que du coup, comme on me l'a conté, elle s'enfuit, plus que vivante heureuse.
alors nul pouvoir ne pouvait s'opposer, malgré l'arrêt de notre vieille enrage, au libre emploi de son gentil courage, non plus qu'au choix de son premier baiser. Sauge, à pied donc comme en pèlerinage, elle a trouvé le prince en son château, et tout le long de la route un manteau, rue des Grossiers cacha son personnage. Elle arriva par la pluie et le vent, se ayant laissé crever la nuit. Et qui d'abord fut des gens méconnus, ne surprit point le prince en arrivant. Mon cœur, dit-il, vous attendait, princesse. Du bois au lac, je vous cherchais, ma fleur, et fatigué du cri de ma douleur, l'onde et le ciel, n'ayant repos ni cesse. Et ce disant, il se prit à baiser, à de genoux sa main mignonne et fine, et puis il voulut sur l'heure à la dauphine présenter Sauge avant de l'épouser. Il lui fit faire un peu de belles flammes, pour la sécher d'abord. Tant de beauté, de naturel et de simplicité, en cet état le touchait jusqu'à l'âme. Il fit venir perles, saphirs, rubis, bijoux montés, beaux luttes de Vérone. Il fit de même apporter la couronne et préparer des merveilleux habits. Sauge admira ces objets sans envie. Il dit, « Seigneur, les beaux jours sont comptés. Aimez-moi bien, et jamais ne doutez du bel amour dont j'ai l'âme ravie. Est-il pour moi besoin de tant d'après? N'aimez-vous point la belle solitude? Et des amants, n'est-ce plus l'habitude de mieux s'aimer quand l'amour est secret? Restons ici sans plus, si bon vous semble. Nos yeux pourront se parler à loisir, et nous n'aurons de si charmants plaisirs que cela seul à demeurer ensemble. Auprès de vous, je sens mon cœur léger, légère est l'heure aussi qui me convie, et là, tout beau, je vous donne ma vie. Prenez-la donc, mais sans m'interroger. » Elle lui fit un généreux sourire, ne regrettant ce qu'elle avait bien fait, ni songeant même. Son bonheur parfait, en mots humains, ne se pourrait décrire. Amour et mort sont toujours à l'affût. Ne croyez pas que celle que je pleure fut épargnée. Elle sécha sur l'heure comme une fleur de sauge qu'elle fut. Je compte peu ainsi qu'une femme m'aime jusqu'à mourir. Ceci montre, pourtant, que pour aimer, ne fût-ce qu'un instant, l'on brave tout, madame, et la mort même.